canción sin estribillo. Un pueblo de cal y alcor que a la luna dio un castillo. Pueblo de gente labriega, de huerta, trigal y olivo. Un cristal, una taberna. Tras la ventana hay un niño. Escucha voces quebradas. Son hombres que con el vino cantan cosas que él no entiende, pero atraen sus oídos. Coge el niño una bandeja, como llevando un servicio, y se acerca a las palabras sobre apodos, nombres. Yo digo Manuel de los Gargos, el Torre, el mejor cabillo. No, Pastora, no, Tomás, que el de los Lobitos, y ese Chacón, y Vallejo, Canela, Oro Molío, o el niño de Rafael, el fragüero, el de aquí mismo. Al niño ya adolescente le emocionan los paisajes claros de la tierra calma, hondo de los olivares. Ya conoce la ilusión del amor y sus desaires. En la Plaza de las Flores, donde el Cristo de la cárcel, largas charlas con amigos, ya en el pensamiento el cante. Calle ancha arriba el niño, que ya es joven estudiante, tararea un mismo tercio hasta darle justo engarce. Ya tiene claros maestros, claro lo tiene, ya sabe por dónde llevar su voz. Y si Mairena fue antes, en Granada, fue en Granada donde pudo confirmarse. Y Sevilla, fue Sevilla la que le dijo adelante, la que le dijo ya tienes tu sitio, Calixto Sánchez. Porque por entre la más ciega hondura de las minas, avanzó inmensamente la luz de tu garganta y terribles lamentos en pie con sus espinas arañando buscaban tu voz en la distancia. Mas tu voz, que en ti es centro universo del humano, bañó en dulzura tan oscuro sentimiento y con la propia muerte cogida de la mano rompía la unidad del espacio y el tiempo. Porque grande es la pena flamenca de tu pena, porque grande es el corazón donde la guardas, como grande es el verde olivar de tu Mairena. Que se pierda en el aire del coro desprovisto el eco malpariendo mentira en la palabra, y solo por tu voz se viva hoy, Calixto. Muchas gracias.